Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай ачаллисене патшалӑх тӗревӗ. Паян Шупашкарти Ленин район администрацийӗнче амӑш капиталӗ илекенсене чысларӗҫ. Елчӗкри хуҫалӑхсем выльӑх ӳстерессипе палӑрнӑ, каҫалсем ҫурт-йӗр аван ҫӗклеҫҫӗ. Районсенче пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетеҫҫӗ. Телевидени ӗҫне шкултанах вӗренме пулать. Шупашкарти 59-мӗш шкулта медиа-студи уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин Правительстви Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑва тӗпе хурса пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума палӑртать. Аса илтерер, ҫӗршыв ертӳҫи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче патшалӑхӑн ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗ. Ҫырура Раҫҫей экономикине ҫирӗплетес ыйтусемпе пӗрлех социаллӑ пурнӑҫри улшӑнусене те палӑртнӑ. Вӗсем чӑн малтан сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ тытӑмне пырса тивеҫҫӗ. Сӑмахран, халӑх сывлӑхне упрас тата сиплес тӗллевпе 18 миллиард тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе ача-пӑча больницисене юсаса ҫӗнетӗҫ, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвӗҫ, эмелсемпе куҫса ҫӳрекен медицина хатӗрӗсем туянӗҫ. Раҫҫей Правительстви енчен медицина хунӑ укҫа-тенкӗсене икӗ хут нумайрах паратпӑр тесе каларӗ. Эпир ку енчен вӑл каланипе Чӑваш Республикине 117 миллион тенкӗ килмелле ачасен поликлиникисене ремонт туса 2018 ҫулта пӗтӗм ачасен поликлиникисенче оборудованипе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Хӑй ҫырӑвӗнче президент вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки те нумай каларӗ. Ҫӗнӗлӗхсем, паллах, Чӑваш Ене те ҫитмелле. Куна республика бюджетне 800 миллион таран укҫа кӑҫал куҫ уйӑрса панӑ ачасен сачӗсем тума. Килес икӗ ҫула илсессӗн миллиард та 300 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ку паллах ӗнтӗ 11 ытла май ача сачӗ тума май туса парать. Ҫав шутрах ӗнтӗ эпир шанатпӑр, шкул ача сачӗсем чи малтан Шупашкар хулинче пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Канаш хулинче, Комсомольски районӗсенче. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, пӗтӗм республикӑра пур ачасене те ҫулталӑк ҫурӑ тултарнӑ ачасене, ача сачӗсене май туса парасса. Районсемпе хуласенче иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетес тапхӑр вӗҫленсе пырать. Республика ертӳлӗхӗпе вырӑнти влаҫ кӑтартусене пӗрле тишкерни нумай ыйтӑва татса пама пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк районне Комсомольски тата Красноармейски тӑрӑхӗсене ҫитсе халӑхпа куҫа-куҫӑн курса калаҫрӗ. Елчӗк районӗнчи фермер хуҫалӑхӗсенче выльӑх тата кайӑк-кӗшӗк ӳстересси 9,6% ӳснӗ. Районта сӗт хакӗсене чакма паман. Халӑхран вӑтамран литрне 15 тенкӗпе пуҫтарнӑ. Анчах ӗҫлемелли енсем ҫук мар. Районта халӑх йышӗ ӳсмест. Сиплев ҫурчӗсенче вара фельдшерсемпе тухтӑрсем ҫителӗксӗр. Хӑвӑлҫырма тата Хӗрлӗҫыр ялӗсенче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем тунӑ. Ял хуҫалӑхне аталантармалли 17 инвестици проектне ӗҫе кӗртнӗ. Икӗ лавкка хута янӑ. Тӗмер ялӗнчи кӗпер тата Кӑнтӑр урамӗсенче, Патӑрьел ялӗнчи Хӗвелтухӑҫ тата Ҫурҫӗр урамӗнче пурӗ 3 километр та 600 метр тӑрӑшшӗ икӗ автоҫул сарнӑ. 9 километр та 800 метр тӑрӑшшӗ виҫӗ автоҫул юсанӑ. Промышленность предприятийӗсен производство ҫаврӑнӑшӗн ӳсӗмӗ 2016 ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан 10,5 процент ӳснӗ. 674 миллион та 800 пин тенкӗпе танлашнӑ. Суту-илӳ предприятийӗн тавар ҫаврӑнӑшӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 11,90 процент ӳснӗ, 256 миллион та 284 пин тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫал муниципалитетра 15 проекта пурнӑҫа кӗртме 341 миллион тенкӗ инвестици хывма палӑртаҫҫӗ. Районта фельдшерпа акушер пункчӗсем, культура керменӗсем, ҫулсем ҫӗнетес ӗҫ малалла та пырӗ. Комсомольски районӗ вара ҫурт-йӗр хута ярассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. 126,6% республикипе ку виҫҫӗмӗш кӑтарту. Ял хуҫалӑхӗнче те лару-тӑру лайӑх. Хресчен хуҫалӑхӗсемпе пысӑк хуҫалӑхсем 113 миллион тенкӗ субсиди пулӑшӑвӗ илнӗ. Анчах ҫӗр лаптӑкӗсене тара илнӗшӗн парӑм икӗ хут ӳснӗ. Районта наркӑмӑшлӑ хутӑшсем салатакансене тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев профилактика ӗҫӗсем ытларах йӗркелеме сӗнчӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсене илес пулсассӑн, кӑтартӑвӗсем 2016 ҫулхипе танлаштарсассӑн лайӑх енчен нумайӑшӗ палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш, иккӗмӗш пур хӑш-пӗр ыйтусенче ӗҫлесе ҫитерейменлӗх кӑткӑс ыйтусем, вӗсене эпир хускатса илтӗмӗр паян, калаҫса илтӗмӗр, хакларӑмӑр. 2018 ҫулта шанса тӑратӑп район ертӳҫисем ҫине, вӗсен команди ҫине ҫак кӑҫалхи ҫул ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерсе тата малалла тепӗр темиҫе утӑм тӑвасса лайӑх еннелле. Красноармейски районӗнче 2017 ҫулта 8,4% какай, 9,5% сӗт хатӗрлесси ӳснӗ. Ӗҫ укҫин ӳсӗмӗ 111%. Республика шайӗнче ку иккӗмӗш кӑтарту. Кӑҫал та ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Районта пылак апат-ҫимӗҫ туса кӑларма пикенесшӗн тата сӗт тирпейлесе кӑларакан завод уҫасшӑн. Аталану ҫулне коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн тӳлеменни те пӳлсе пырать. Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхне парӑмҫӑсемпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Денис Ноздрюхин. Чӑваш Республикинче ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ епле иртнине тишкерме халӑх сӑнав штабӗ йӗркеленӗ. Унӑн пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ пултӑр тесе сӑнавҫӑсен пысӑк ушкӑнне хатӗрлемелле. Хальлӗхе 2000 ытла ҫын суйлав мӗнле иртнине куҫлама хатӗр. Общество сӑнавӗн йышне Общество палатин пайташӗсем, Чӑваш Республикин этем прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйӗ, Халӑх фрончӗн тата Президент суйлавне хутшӑнакан партисен хастарӗсем кӗреҫҫӗ. Общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков сӑнавҫӑсене хатӗрлессипе вӗрентӳ тӗп хулара ҫеҫ мар, республикӑри мӗнпур муниципалитетра та иртнине каларӗ. Сӑнавҫӑсен ушкӑнне тӗпрен илсен саккунсене тата общество пурнӑҫне лайӑх пӗлекенсене кӗртнӗ. Ҫак ӗҫе адвокатсен, нотариус палатисем хӑйсен юрисчӗсене вырнаҫтарнӑ. Сасӑлав мӗнле иртнине кашнийӗ сӑнама пултарать. Ӑна валли республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн сайтне кӗмелле. Чӑваш Енри 340 суйлав участокӗнче видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Паха камерӑсем пулӑшнипе ӳкерчӗк ҫеҫ мар, участоксенчи калаҫӑва та итлеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ҫӗршыв ертӳҫи пуҫарӑвӗпе амӑш капиталӗн программине тепӗр 3 ҫула тӑснӑ. Унсӑр пуҫне кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен укҫа-тенкӗпе усӑ курмалли йӗркене те анлӑлатнӑ. Патшалӑх тӗревӗ илнӗ ҫемьесене паян Ленин район администрацийӗнче чысларӗҫ. Арина, Яна тата Аделина вӗсем пурте ҫут тӗнчене кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче килнӗ. Виҫҫӗшӗ те телейлӗ те ҫирӗп ҫемьесенче ҫуралнӑ иккӗмӗш ача. Ахальтен мар пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн Михайловсен, Козинсен тата Корниловсен ҫемйисене Шупашкарти Ленин район администрацийӗнче пуҫтарчӗҫ. Паян вӗсене кунта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура амӑш капиталӗн сертификачӗсене пачӗҫ. Паян Ленин администрацийӗнче питӗ пысӑк уяв. Иккӗмӗш ача ҫурални тӑрӑх виҫӗ ҫемьене чысларӑмӑр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Ленин районӗнче 300 ачана яхӑн ҫуралчӗ. 176 ҫемье федераци амӑш капиталне илчӗ, 48 республика амӑш капиталне илме тивӗҫлӗ пулӗ. Ангелина Корнилова йӑмӑкӗ Арина ҫывӑхӗнчен уйрӑлма пӗлмест. Пӗчӗк пирӗшти ҫураласса вӑл тем пекех кӗтнӗ. Тинех пӗрле выляма май пур тет. Ашшӗ-амӑшӗ хальлӗхе амӑш капиталӗн укҫине ӑҫта ярасса шутламан-ха. Пурӑнмалли майсене лайӑхлатӗҫ-и е ачасене хушма пӗлӳ илме усӑ курӗҫ, ку хӑйсен ирӗкӗ. Сӑмах май, ҫемье тупӑшӗ пысӑках мар пулсан амӑш капиталӗн шутӗнчен уйӑхсерен укҫа илсе тӑма та май пур. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа Чӑваш тӗррин музейӗ тата Перекет банкӗ социаллӑ проект пуҫарнӑ. Пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗш 11-мӗшӗсенче Шупашкарти тӗрӗ музейне тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Курава пынисем яланхи экспозицисемпе паллашнипе пӗрлех сайра тӗл пулакан экспонатсемпе те киленме пултараҫҫӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче 19-мӗш ӗмӗрчченхи ал ӗҫӗн историйӗпе паллашма пулать. 20-мӗш, 21-мӗш ӗмӗрсенче вара ку тытӑм машина никӗсӗ ҫинче аталаннӑ. Куравра паянхи ал ӗҫӗн тӗслӗхӗсене те курма пулӗ. Чӑваш тӗрри тӗнче культуринче хӑйне евӗрлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Унта халӑхӑн тавра курӑмӗ, ӑс-хакӑлӗ палӑрать. Ахальтен-и тӗрӗ эрешӗсем ялавпа гербра та сӑнланнӑ. Авалхи чӑваш тумӗ ҫинчи тӗрӗ вара ҫак ҫыннӑн, унӑн йӑхӗн кун-ҫулӗ пирки каласа панӑ. Пирӗн чӑваш тӗрри музейӗнче хӑйне евӗр зал пур. Эпир ӑна кӗмӗл кӗлет тесе ят патӑмӑр. Ку залра пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗн кӗмӗлтен тунӑ тупрашӗ упранать. Эпир ҫак кӗмӗл кӗлете те пурне те кӗрсе тухма чӗнетпӗр. Эсир унта кӗмӗлтен тунӑ япалисене, тухья, хушпу, ҫак япаласене пурне те курма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫак уяв вӑхӑтӗнче пирӗн пата пыракансем мастер-классенче тӗрлӗрен япаласем хӑй аллисемпе туса пӗрле илсе кайма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, эпир мунчаларан пуканесем тума вӗрентӗпӗр сире, пурне те тӗрлеме вӗрентетпӗр, хӗвелӗн паллине тума вӗренетӗр. Ӑсталӑх класӗсене хутшӑнассине маларах 62 03 44 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Куракансене унта 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетченех кӗтеҫҫӗ. Чӑваш тӗррин музейӗ тӗп хулари Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Паян Шупашкарти 59-мӗш шкулта медиа-студи уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк журналистсем, телеоператорсем, режиссерсем ҫӗнӗ ӗҫе хатӗр. Малашне ачасем шкул пурнӑҫӗ ҫинчен хӑйсемех репортажсем, телерадиопрограммӑсем тума пуҫлӗҫ. Кирлӗ хатӗрсем вӗренекенсен ҫителӗклех, ӑсталӑх шкулӗнче пухнӑ пӗлӗвӗ те пысӑк шайра. Манӑн ӗҫтеш Алена Алексеева ҫапла пӗтӗмлетӳ тӑвать. Мотор начали. Камерӑсем, ҫутмалли хатӗрсем, микрофонсем, кинохлопушкӑсем. Телестуди ӗҫне йӗркелемелле пур хатӗр те пур. Рыбаков фондӑн грантне ҫӗнсе илес тесе ӑмӑртӑва Пӗтӗм Раҫҫейри шкулсем хутшӑннӑ. Шупашкарти 59-мӗш шкулӑн «Ҫӗнӗ курӑм» ятлӑ проекчӗ вара чи лайӑххисен шутне кӗме пултарнӑ. Конкурса хутшӑниччен ҫак ачасем шкул киностудийӗнче вӑй хунӑ пулнӑ. Халӗ вара вӗренекенсем хӑйсене журналистикӑра тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫак ӗҫ маншӑн питӗ кӑсӑклӑ пек туйӑнать. Ҫынсен кӑмӑлне курма пӗлни, ҫӗнӗ кадрсем шырама пӗлни мана питӗ килӗшет. Монтаж тума эпӗ ҫулталӑк хушши интернет усӑ курса вӗрентӗм. Ку ӗҫре питӗ тимлӗ пулмалла. Никита Трофимов хӑй тӑвакан сюжетсене мӗнпур вӑйне хурса ӗҫлет. Кашни видеосюжета тума сехечӗ-сехечӗпех ларма пултаратӑп тет вӑл. Унсӑр пуҫне арҫын ачан YouTube тетелӗнче хӑйӗн каналӗ пур. Паянхи кунтан вара унти сюжетсен шучӗ татах ӳсӗ. Хальлӗхе шкулӑн медиастудинче 37 вӗренекен вӑй хурать. Анчах та ку пӗрремӗш утӑм кӑна-ха. Малашне хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Ҫак ҫынсем ыттисенчен уйрӑлсарах тӑраҫҫӗ пулин те пурнӑҫӑн кашни самантне савӑнса ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пурин те пӗр пек пулмалла мар теҫҫӗ вӗсем. Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери сусӑрсен музыка фестивалӗн пӗтӗмлетӳ концерчӗ иртет. Паян вара халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче уяв мӗнле хатӗрленнине каласа пачӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен музыка фестивалӗ виҫӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗшӗ регионсен шайӗнчен ӑста та пултаруллӑ сусӑрсене палӑртасси. Вӑл пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа 31-мӗшӗччен пырать. Ӑна валли капӑр тумпа юрланине, ташланине е музыка хатӗрӗпе каланине видео ӳкерсе «Парамузыкальный пӑнчӑ РФ» сайта ярса памалла. Иккӗмӗш тапхӑрта ярса панӑ ӗҫсене хакласа чи пултаруллисене палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хутшӑнакан концерт вара ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенче пулӗ. Чӑваш Ене артистсем авӑн уйӑхӗнче килсе ҫитмелле. Кӗркуннеччен эпир хамӑр икӗ турне ирттеретпӗр хамӑр республика шайӗнче. Ҫав мӗнсенче ҫӗнтерекен участниксене эпир вара сентябрь уйӑхне ҫав ӗнтӗ тӗнче шайӗнчи фестивале хутшӑнма. Вӑл иртет фестиваль ӗнтӗ пирӗн заключительный те пирӗн театр опера балетра пулать вӑл. Эпир унта ӗнтӗ хамӑр енӗпе хатӗрленме уже паянхи кун тытӑннӑ. Вот ҫавӑнпа та каласшӑн республики шайӗнче пӗр питӗ ҫӳлти шайра ирттерме хатӗр. Раҫҫейре вуннӑмӗш хут иртекен фестивальре чӑвашсем пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Уншӑн вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Катя япӑх курать пулин те пӗтӗм пуҫарура хастарлӑх кӑтартать. Ҫак фестивале те хутшӑнма тивӗҫ пуласса шанатӑп тет. Эпӗ унта ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, ыттисене курма, хама кӑтартма каясшӑн. Сцена ҫинче ыттисем хӑйсене мӗнле тытнине пӑхса эпӗ вӗсенчен вӗренетӗп, хама та ҫавӑн пек тытма. Фестивале хам мӗнле юрланине ярса парасшӑн. «Растет в Волгограде березка» ятлӑ халӑх юррине шӑрантаратӑп. Вӑл хурӑн йывӑҫҫи вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле хурланни ҫинчен каласа парать. Ты тоже родился в России, В березовом милом краю. Теперь, где не встретишь березу, Ты вспомнишь березку мою. Ҫак пуҫару сусӑрсем те сыввисенчен кая мар пулнине ҫирӗплетме тивӗҫ. Вӗсем те сцена ҫине тухса хӑйсен ӑсталӑхне халӑха кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех фестиваль ҫинчен экран ҫинчи адреспа пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Ача амӑшӗсем килте пепкепе ларнӑ вӑхӑтрах ҫӗнӗ професси илме пултараҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе вӗсене Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшма хатӗр. Ҫак тата ытти хыпар пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Нумаях пулмасть декретран тухнӑ Екатерина Плосконос кунсерен тулли кӑмӑлпа юратнӑ ӗҫе васкать. Ачапа вӑл килте пилӗк ҫула яхӑн ларнӑ. Ҫак тапхӑрта професси ӑсталӑхӗ палӑрмаллах ҫухалчӗ тет. Унсӑр пуҫне производство технологийӗсем те пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, кунсерен ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та професси шайне ӳстерме май килни палӑрмаллах пулӑшнӑ ӑна. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр тивӗҫтернӗ ҫӑмӑллӑхпа Светлана Алексеева та усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Декрета тухиччен вӑл Водоканал пӗрлешӳре бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Я прошла обучение. Эпӗ центр занятости тивӗҫтерекен центрта ятарлӑ курссенче пултӑм. Ҫакӑ мана питӗ пулӑшрӗ. Килте ларнӑ вӑхӑтра пӗтӗмпех пуҫран тухса ӳкет. Бухгалтери тытӑмӗ вара кунсерен тенӗ пекех ҫӗнелсе пырать. Кунти курссем вара тӳлевсӗр, ку та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачана 3 ҫул ҫитиччен пӑхакан амӑшӗсем профессие хӑнӑхнӑ хыҫҫӑн ӑнӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗ тупаҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр кӑтартӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ ҫакна. Пӗлтӗр, сӑмахран, 139 ҫын пулӑшупа усӑ курнӑ. Пӗтӗмпе вара асӑннӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 700 ҫын професси пӗлӗвне ӳстернӗ. Енчен те эсир ачапа ларнӑ хыҫҫӑн карьера ҫулне такӑрлатас тетӗр пулсан Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центра васкӑр. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт, ача ҫуралнине ҫирӗплетекен тата декретра ларни ҫинчен ӗнентерекен хут илме ан манӑр. «Агроальянс» фирма ҫӗршывра 15 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта вӑл ӳсен-тӑрана хими тӗлӗшӗнчен хӳтӗлекен препаратсем сӗнекен шанчӑклӑ компани пулнине ҫирӗплетсе пачӗ. Пысӑк та паха опыт пухнӑ предприяти ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене туллин тивӗҫтерет. Ҫӗр улмине, сахӑр кӑшманне тата ытти пахча ҫимӗҫе хӳтӗлекен, хӑвӑрт ӳсме тата чир-чӗртен сыхланма пулӑшакан эмелсем сӗнет вӑл. «Агроальянс» фирмӑн пӗр филиалӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Компанин наукӑпа тӗпчев центрӗ пӗрмай шыравра. Ҫӗнӗрех, тухӑҫлӑрах препаратсем кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. «Агроальянс» препарачӗсемпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем лайӑх енпе аса илме пултараҫ час-час. Чӑваш Республикинче нумай ҫул мар ӗҫлеме пуҫланӑ пулсассӑн та хӑш-пӗр ял хуҫалӑх организацисем ҫак препаратсемпе усӑ курма пултарнӑ. Тӑтӑшах калас пулать, Ҫӗрпӳ районӗнчен Бекон хуҫалӑх ҫак «Агроальянс» компани препарачӗсемпе ӗҫленӗ. Пӑрачкав районӗнчен Семеновский хуҫалӑх, калас пулать, Слава картофелю хуҫалӑх та ҫак препарат, ҫак компанин препарачӗсемпе усӑ курса лайӑх тупӑш илме пултарчӗҫ. Хулари соседсене парап, ачасене парап, тепӗр ҫул хамах лартап. Вот вара сире сами кашни ҫулах килсе кайӑр. Ҫӗнӗ меслетсем пире каласа пар, ват ҫынсене пӗлме кирлӗ. Питӗ лайӑх вӗсем мана каласа пачӗҫ, хорошо объяснили, адрес пачӗҫ, телефонне пачӗҫ, ручкине пачӗҫ, хутне пачӗҫ. Ҫыраппӑр та, компьютер витӗр кӑлараппӑр та, заказ параппӑр и нормалек кӗтсе лар килте. Хими препарачӗсем пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарнӑ чухне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене мӗнле упрани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе «Агроальянс» фирма шӗвӗ эмелсене нумай хутлӑ полимер канистрсенче ҫеҫ сутать. Компанире экологие пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Препаратсене ирӗлекен хутаҫсенче те упраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварӗн тухӑҫне ӳстернӗ чухне ҫынсен сывлӑхӗ тата экологи пирки манмалла мар теҫҫӗ «Агроальянс» фирмӑн ӗҫченӗсем.